Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi Karbi People's Hall Taralangso Karbi Jutang Aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi Sertalin Auditorium Hall ahongjai along Phaikuni niphai 17 arni adap porphai 8 apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen detpi alama ingthur ponsi jaimek pangcheng pon. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni ke jasemet Karbi arat atum ning karong arni lo. Lasi masapso phurkimo alam chethan sinang. Kedamtang 1940 aningkan India ta independence longlelang bonta Assam Governor Sir Robert Reid Manja adung Mohendi Jua nangkehumri ahut karlitang Semson Sing Ingti lapen kaprek ajirpo atum Mikir mate Karbi akhei aphanta district kipiji aphan pinpur alo pajirdunlo. Bangso aphi kedamtang 1946 aningkan karlitang Semson Sing Ingti, Songbe Raidang Ingti, Sarsing Teron, Khorsing Terang lapen kaprek lo kethek a-Karbi ariso atum chingrumsi Karbi adorbar sengsi Sarsing Teron Langkung Habe aphan maiphu arpu parjaplo. Karbi akhei atum ta kedo kedam chejek jam nangnelo, emethang alongri longpat thirklong donangpo. Lasi kachesong along klam along nangbarnon pu alanglitum pen ajok abatai batai armu kachejeng pinpur alo kipi anparta thoi inglong a-Karbi aphan pangrumsi district kehang kachesong japon linlo. Song keja apinpo atum district kehang kachesong aphi kachirui redet ajok sai jokje kedamtang 1950 aningkan Assam along karlitang Gopinath Bordoloi Chief Minister kikhibom ahut United Mikir and North Cachar Hills aphan district kipiji aphan chekroidunlo. Lapen ningkan 1951 aningkan Phaikuni niphai 17 arni officially pen pangdakponlo. Halabangso arni aphansi Karbi Anglong Day pusi ilitum hoklo. Bangso aphi Karbi Anglong District Council mate nonke Karbi Anglong Autonomous Council 1952 aningkan Vosik niphai 23 arnisi Council abangke parjaplo. Halabangso ahut kechengsi karlitang Khorsing Terang, member Terang aphan CEM ingvaisi Council kachari ajakong hodailo. Pining 2024 aningkan anke Karbi Anglong District arta ningkan 93 an nangplengsi bangso ning karong arni aphansi Karbi Anglong Day pusi pachethang ponlo. মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন কৰা 1951 17 নৱেম্বৰত। তেতিয়া গঠন কৰিছিল United Mikir Hills and North Cachar District বুলি গঠন কৰা হৈছিল। তেতিয়াও অট'নমাছ কাউন্সিল বুলি, তেতিয়া অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট বুলি গঠন কৰা হৈছিল। গতিকে আমি যোৱা বছৰৰ পৰা আমি এই অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গঠন কৰা, প্ৰথম গঠন কৰা, সেইটো আমি এই দিনটো যোৱা বছৰৰ পৰা আমি প্ৰতিষ্ঠা দিনতে আমি উদযাপন কৰিছোঁ। এবাৰ ছেকেণ্ড আমি উদযাপন কৰিছোঁ। গতিকে মই মোৰ ফালৰ পৰা মই ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। তেওঁ টুইট কৰিছে যে আজি কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন কৰা তেখেত আদৰণি জনাইছে আৰু এই লগতে আমাৰ তেখেতক বিশ্বাস দিছে, তাৰ কাৰণে মই তেখেতক ধন্যবাদ দিছোঁ। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ একেলগে থাকি আমি সমন্বয় হিচাপে থাকি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ, নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি একেলগে কাম কৰিছোঁ। তাৰ কাৰণে মই প্ৰত্যেক সভা মই অনুৰোধ কৰোঁ, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি কাৰ্বি আংলঙৰ, নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ আৰু কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলং নিৰ্মাণ কৰাটো অকল ইয়াত কাৰ্বিসকলে নহয়, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি একেলগে কাম কৰিম। আজিৰ দিনটোত আমি সকলো দল সংগঠনৰ লগতে আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। আৰু আজিৰ দিনটো যিটো নেকি আমি সেই পবিত্ৰ দিনটো, এটা ইতিহাস দিনত যিটো কাৰ্বি আংলং প্ৰথম জিলা গঠন, প্ৰথম জিলা পোৱা, সেই সময় অসমত জিলা কম পাইছিলে, কাৰ্বি আংলঙে পাইছিলে। এতিয়া সেই গঠন কৰা দিনটো, আজিৰ দিনটো মই সকলো ধৰ্মাৱলম্বী লোকক, যে নামঘৰ আছে, মছজিদ আছে, বা চাৰ্চৰ ঘৰ আছে। News report, Karbi Anglong Live.